Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We kom na Difrenti Begi no in het programma Deze ja yo kisi Difrenti Begi Difrenti Okasi de. So that you can leren den en gebruik den. Want in Begi Deze we kies den voor een profeet in schrijven die leren wie zo moest taki voor moest Begi gado voor een jepi na een bescherming. En gado op sommige engelen. Alla Okasi de engelen def jepiu. Maar je moest Begi gado en archie a profeet. So te je tak den woord dat wat je libi nanga gado. Je tek den woord die profeet leren nu voor mus actie en jepi, actie en pardon, actie en bescherming, alles wat fasie van den de. Dan me beji gado jepi jeri un woord toe en jiwi a soort a passie voor kan doen als leti fasie a letis ani ook toe en leti woord ook toe. Assalamu alaikum.